旅するフランス語。Leçon 6 Ratatouille。どうも、千鳥ののぶです。今回のテーマはラタトゥイユです。トマトやズッキーニなど色鮮やかな夏野菜がたっぷり入った煮込み料理です。美味しそう。そうだ、ボグダンさん、今回はラタトゥイユがテーマなんですよね。ラタトゥイユ。ラタトゥイユ。私そのラタトゥイユがフランスのものだって知らなかったんですけど、ラタトゥイユは南仏プロバンス地方ニースの郷土料理で、地中海地方で採れるカラフルな野菜を煮込んだもの。温かいまま食べても冷たくしても美味しいフランスの家庭料理の代表でもある。いや、ラタトゥイユを作りますか？はい、作りたいです。Écoute, tu veux faire de la ratatouille? Ça me fait plaisir. Je suis de Provence. じゃあ買い物に行きましょう。On va aller acheter tout ça. Allez, on y va. On y va. 2人がやってきたのはパリのフォブール・サンドニ通り。通りの目印はパリで一番古い凱旋門。およそ350年も前に建てられました。通りには食料品を扱うお店が立ち並びます。おしゃれなパリのイメージとは違って庶民的な雰囲気ですね。この辺りは海外から移り住んだ人たちが多いんだそうです。C'est un petit peu oriental par ici, mais す j'aime ご bien. い、いろんなところがあるんだな。この通りでボグダンさんお気に入りの八百屋さんがこちら。なんか果物のいい香りがします。Ça sent bon. Ça sent bon. Ouais. Tu as vu, il y a les légumes et les fruits en même temps. この八百屋さんはパリでも指折りの規模と豊富な品揃えが自慢です。Alors ici, tu vas voir, il y a plusieurs variétés de fruits. いろいろな種類がある。例えばリンゴが10種類ぐらいある。ここね。1, 2, 3, 4, 5, 6. Il y a beaucoup de variétés ici. 本当にたくさん種類がある。これ何ですか？On dirait que c'est une machine pour faire des jus d'orange frais. Et je pense que tu peux un peu plus monter la bouteille ici, ouais. Voilà. Et tu vas appuyer. すごいすごい。面白いですね、これ。Alors là, c'est 100% frais. 100% frais。 100% fraîche. そうですね。それじゃあハルさん、ラタトゥイユの材料を探しましょうか。まずはトマト。へえ、黄色や緑色のもあるんですね。他には何でしょう。タイムを買わなきゃ。タイム。En français, on dit du thym. Du thym. Du thym. Du thym. C'est parfait. Excusez-moi, monsieur. Vous avez du thym? Du thym, bien sûr. Oui. Excusez-moi. Alors vous avez du thym? タイムやバジルなどのハーブはラタトゥイユの香り付けには欠かせません。Tu vas voir, c'est très fort, hein, totalement. 強い香りですね。本当だ。ハーブの香り。C'est ça. Donc on utilise un petit peu dans la cuisine, dans les recettes, parce que c'est très fort. Hein. ところでこうして束で売っているハーブや野菜を買いたいとき、どう言えばいいんでしょうね。はい。困った時は私にお任せ。私はマダムパフェ。フランス語のコツをパフェに教えてあげるわ。ボンシュー。食材を束で買うときは数の1、一つを表すuneの後に束という意味の but、そしてdeを続けて最後に食材を言うの。一束のタイムなら une botte de thym、une botte de thym。どういうの選べばいいんですか？さあ、はるさん、言ってみて。
Une botte de thym. Une botte de thym. Une botte de thym. パフェ。それじゃこのお店にある野菜や果物を使って他の数え方も覚えましょうね。例えばこのプチトマト、一枝の何々は Une grappe de. Une grappe de. だから一枝のプチトマトなら Une grappe de tomates cerises. Une grappe de tomates cerises. プチトマトは Tomate cerise. Tomate cerise. 今度は果物よ。これはブルーベリーね。一箱の何々は Une barquette de. Une barquette de. Une barquette de myrtilles. Une barquette de myrtilles. どう？コツはつかめたかしら。食材にはいろんな数え方があるから少しずつ覚えましょうね。さてさて、今回のテーマラタトゥイユですが、初めて文献に登場したのはおよそ250年前のことです。ラタトゥイユの発祥の地は現在の南フランスニースのあたり。地中海沿岸の温暖な土地で育てた野菜やハーブ、オリーブオイルなどを使った煮物がルーツのようです。この煮物のことをごった煮という意味の Rata. それにかき混ぜるという動詞 Tatouiller. を合わせて Ratatouille. で呼ぶようになったみたいです。ラタトゥイユはその後フランス全土に伝わりました。今では家庭料理の定番になっています。さて、食材を買い揃えた2人が続いてやってきたのはこちらのお店。今度は一体何を買うんでしょうね。すごい。 T'as vu tout ce qu'il y いっぱい a? あるし。 Ouais, il y a pas mal de choses ici. Hein. 嘘。なんかパテまである。これなんていうお店なんですか？ Ah, この店はエピセリー。エピソリー。 Une épicerie. Une épicerie。フランスでエピスリーと呼ばれるお店です。エピスリーにはワインや調味料のほかハムやソーセージ、チーズなどさまざまな加工食品が揃っています。2人のお目当てはラタトゥイユに使うオリーブオイルです。Voilà, ici on a des huiles d'olive. あ、すごい種類あるんですね。 Il y a plusieurs variétés. Alors attends, je vais voir. Alors, on a une huile d'olive. Alors c'est marqué ici, huile d'olive. ウィットリーブ。はいはい。また数える表現ね。一瓶のオリーブオイルって言えるかしら。ヒントをあげるわ。一瓶の何々は Une bouteille de. Une bouteille de. オリーブオイルはこういうのよ。 Huile d'olive. ウィットリー Huile. ブ。ウィ Huile. ウィル Huile d'olive. ウィルドリーブ。 D'accord. Et alors tout ça, c'est une bouteille d'huile d'olive. Une bouteille d'huile. D'accord. On va la mettre dans le panier. Oui. あとはそしてもう一つのお目当てがこちら。そう、バターです。量り売りしてるみたいですが、目方で買うときはどう言うんでしょうね。はいはい。お困りのようね。私が教えてあげちゃう。目方で買うときは重さ、数量プラス2プラス食材でいいのよ。1グラムのバターは1 gramme de beurre. 1 gramme de beurre. 1キロのバターなら1 kilo de beurre. 1 kilo de beurre. 100グラムなら
100 grammes de beurre. 100 grammes de beurre. さあ、はるさんもどうぞ。やってみましょう。はい。OK、じゃあどうぞ。Bonjour。 Bonjour, bienvenue。 100 grammes de beurre, s'il vous 100 grammes de plaît。 beurre。 へえ、こうやって切ってくれるんですね。欲しい分だけ買えるなんて便利ですね。Et voici pour vous. Merci. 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 Merci à vous. Merci à vous. Bonne journée. Au revoir. Bonne journée. Merci. やった。 Ça, je vais t'aider. すごいいい買い物がたくさんできましたね。そうね。だから次は何ですか。ラタトゥイユを作りましょう。やったー。オンでは。 On va cuisiner. Allez. すごい素敵なお店でした。いやいやいや。あー、ジャパン。 Moi aussi, c'est ici. よし、作りましょう。 On est arrivé. ただいま。 Bonjour. Bonjour. Oui, alors on va faire aujourd'hui une ratatouille élégante. エレガント？ はいはい。材料が揃ったところでまたおさらいよ。食材の分量を言うには重さプラス2プラス食材だったわね。それじゃ 100g の何々と言ってみましょう。まずは単語を覚えてね。玉ねぎは oignon oignon 人参は carotte carotte セロリは céleri céleri それじゃはるさんも言ってみましょう。 100 grammes d'oignons. 100 grammes d'oignon. Très bien. Oui. 100 grammes de carottes. 100 grammes de carottes. Très bien. Et puis 100 grammes de céleri. 100 grammes de céleri. Voilà. さて、エレガントなラタトゥイユの作り方ですが、まずは野菜をみじん切りにします。切れました。 Oui, on a fini de couper les légumes. Alors c'est le bon moment pour réviser un petit peu tout cela. Hein. Il faut que ceci machin. Oui. Allez. 100 grammes de carottes. 100 grammes de carottes. D'accord. 100 grammes de céleri. 100 grammes de céleri. Voilà. Et 100 grammes d'oignons. 100 grammes d'oignon. Voilà. 続いてボグダンさんが手に取ったのはパプリカ。 Alors en français c'est un peu différent. Nous on dit un poivron. Un poivron. Un poivron rouge. Un poivron rouge. Très bien. 赤色ってことですね。 C'est bien ça. Oui. Alors qu'est-ce qu'on va faire? On va le brûler. ブリュレ。 Kita koto ga aru kana? Brûler. クリームブリュレみ C'est たいな。 ça. Ouais, c'est ça, c'est ça. Oui. Donc on va le. へえ、焼くんですか？で、フォークでパプリカを一刺し。一体どうするんでしょうか？おっと、そのまま火にかけちゃいましたよ。大丈夫ですかね？ Et alors tu sens un petit peu? C'est ça qu'on veut. Hein. Le poivron c'est bon. Hein. Paprika wa sugoi oishii da kedo, brûler dattara motto motto oishii. 美味しくなる。Ouais. En général c'est 10 minutes. 10 minutes。あ、10 minutes。 ouais. 10分。 10 分, ça prend 10 minutes en そん général. なに焼くんだ。 Voilà, donc on va le laisser. あれ？なんか焦げてるみたいですけど。ボグダンさん、ちょっと焼きすぎじゃないですか？ Sublimer, ça veut dire que on va utiliser au maximum les arômes de ce légume. C'est fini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 . Allez, on va couper le gaz. Tu vas glisser. パプリカが焼けたみたいですが。ちゃんこになってる。あらら、真っ黒焦げです。これ食べられますかね？ Alors, on va récupérer notre poivron. Oui. On va débarrasser ça. Et alors, on prend du papier. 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 Très bien. Oui. Beaucoup. Beaucoup. Ouais, c'est bien. 拭くの？ C'est ça. あ、すごい。 Tu as vu, ça part assez 剥がれ rapidement. た。 Ça part rapidement. Hein. Taberenai koto o torimashou. はい。食べれない。へえ、
きれいに剥がれるもんですね。パプリカに熱が通ってしんなりしてるみたいです。C'est 柔らかい。 c'est mou. セム C'est mou. ム柔らかいが Mou. Poêle, on va chauffer notre poêle. C'est bien. Oui. On chauffe bien, bien, bien. 続いてバターで野菜を炒めます。はいはい。バターが出てきたところでまた目方のおさらいよ。20g のバターは20 g de beurre. 20 g de beurre. はるさんもどうぞ。On a 20 grammes de beurre. de beurre. Alors, batawa, le beurre, de beurre. 20 grammes, 20 grammes. 20 grammes. 20 grammes de beurre. 20 grammes de beurre. De beurre. de beurre. Donc là, on a une poêle qui commence à chauffer. 今日買ってきたやつですね。 Oui, on l'a acheté tout à l'heure. Et puis on va mettre généreusement de l'huile d'olive. de l'huile d'olive. Tu y arrives petit à petit, hein? これが難しい。 Allez, on arrose d'un peu d'huile d'olive. フライパンにバターとオリーブオイルを入れてみじん切りにした野菜を炒めます。中火から強火で10分ぐらい炒めると、ほう、いい色になってきましたね。 Alors, on va un peu sentir. ça sent bon. Ça sent bon, hein? 続いてトマトの水煮を1缶入れます。トマト1缶は Kawa, ikowa, une boîte. une boîte. Une boîte de tomates. une boîte de tomates. De tomates. 全部 Oui, tu mets tout. oui. うわあ、すごいいい音。 Alors, à ton go fun gurai ne? Oui. Go 6分。 5は Go はなんて言う 1, 2, 3, 4, 5 5。5分は minutes. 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 そうね。5 minutes. はい。じゃあ、ajouter ça à notre préparation. うわあ、美味しそう。ああ、食べるの楽しみ。 Voilà. On va laisser cuire doucement. 混ぜるなし。一回混ぜて、そのままで。ラタトゥイユらしくなってきましたね。これで出来上がりですかね。と思ったらここでフードプロセッサーの登場です。これ全部入れちゃうんですか。どうやら普通のラタトゥイユと違うみたいですね。わあ、すごい。綺麗なペースト状になりましたが、さてどうするんでしょう。 Alors bien, maintenant on a une sorte de base de ratatouille ici et on va la faire élégante maintenant. エレガン。今からはちょっと失礼。この機械に盛り付ける野菜を覚えましょう。まずはナスから。ナスは Aubergine. Aubergine. ズッキーニは Courgette. Courgette. トマトは3種類あるのよ。まず赤いトマトは Tomate rouge. 黄色なら Tomate jaune. 緑色なら Tomate verte. 覚えた？パフェ。 Ce que je te propose, tu vas essayer, on va mettre tous ces légumes de manière alternée. Un petit peu de rouge, du jaune, du vert, rouge, jaune, vert. Oui. Allez, je te montre un petit peu, on commence はい。 un peu de courgette, un peu de courgette. courgette, courgette. un peu de tomate rouge, あとrouge. ちなみに少しの少量の何々という時は Un peu de. Un peu de. を使うの。少量のズッキーニは Un peu de courgette. わかった？ un peu de courgette, un peu de courgette. aubergine, aubergine. ナス。 de l'aubergine. aubergine. Maintenant,
C'est fini? Non, c'est pas fini. Hein. Regarde ce que nous avons préparé. この上にタイムやバジルの入った調味料をかけたら、Ah, c'est joli! さあこれで完成でしょと思いきや、さらにオーブンで焼くんだそうです。 Alors la cuisson, on va le faire en 2 étapes. Première étape, on va couvrir avec du papier aluminium. Alumifoil de ちょっと20分ぐらい焼きましょう。Et ensuite 30 minutes, on va retirer le papier aluminium. Oui. Cuire au four. オーブンで焼きましょうね。あー、楽しみ。Au revoir. Au revoir. Voilà, donc on regarde bien l'heure. 20 minutes. 20 minutes. Très bien. Oui. あと50分の辛抱ですか。おっと、こんがり焼けてきましたよ。早く食べたいな。出来上がり。Alors voilà une ratatouille élégante. Ratatouille élégante. Élégante. 本当だ、すごい。色が綺麗ですね。Alors on a une jolie couleur, on a 2 jolies couleurs effectivement, ouais. Deux jolies. Couleurs. Deux jolies. On va sentir. Ça sent bon. Ça sent bon. お腹すいた。J'ai faim. Tu as faim, oui. Oui. Alors je vais te servir avec la cuillère. Alors. Ah, merci. ではハルさん、エレガントなラタトゥイユいただきましょうか。お味のほどは？C'est bon. C'est délicieux. Ça me fait plaisir de te faire partager une recette de ma région. C'est vrai, 本当に僕の地方の名物だからすごい。すごい、そっか。喜んでる。感動する。嬉しいです。私も美味しい。Santé. Santé. À la tienne. 今日の一枚はこちら。八百屋さんでいい香りのタイムを手にしたハルさん。覚えた表現は？ Une botte de thym. さて、旅するフランス語、次回のテーマはポトフです。美味しく仕上げるプロのコツやポトフに合うワイン、さらにはとっておきの食べ方もご紹介します。あー、すごい楽しみ。 Le petit salon de Parfait. はいはい。最後におさらいよ。今回は物の数え方を覚えたわね。数え方は数える時の言葉、または重さ、数量、それに「de」を言ってから最後に物の名前を言うんだったわね。Alors ça c'est une botte de thym. Une botte de thym. Une botte de thym. Une botte de thym. 100 grammes de beurre. それじゃここで他の数え方も覚えましょう。一瓶の何々は Un pot de. Un pot de. 一瓶のピクルスは Un pot de cornichon. Un pot de cornichon. 一袋の何々は Un sachet de. Un sachet de. 一袋のビスケットなら Un sachet de biscuits. Un sachet de biscuits. 一切れの何々は Une part de. Une part de. 一切れのキッシュは Une part de quiche. Une part de quiche. わかった？パフェ！ Parfait.